Pamirsa, salami bulan Ramadan, kauningin pangarga pabuat pokok ring kalih peken ring Kabupaten Buleleng kapanggih degdeg. Nenten wenten panincapan harga ring Peken Banyuasri miwah ring Peken Anyar Singaraja. Direktur Utama Perumda Pasar Arga Nayutama, Putu Suwardana maosang, kahanan inucap anutin seseles rahinan sane kamargiang sareng tim pasar miwah Bank Indonesia majeng sawatara pedagang pabuat pokok ring Singaraja, pamekasnyane ring Peken Banyuasri miwah Peken Anyar. Saking seseles inucap, kauningin arga komoditas pokok sakadi ayam, taluh, lengis goreng, bawang, miwah pedes kantun munggah ring arga normal, tur nenten wenten panincapan. Degdegnyane arga pabuat pokok punika sangkaning kawentenan stok sane kantun sida negepin ring tingkat pedagang, sane ngawinang sida nagingin pangarsan krama salami Ramadan. Tersebut, kami akan selalu pertama mencari yang namanya stok agar hampir tidak kehabisan stok lah. Contoh beras, minyak, dan juga cabai yang menjadi, apa namanya, tugas kami ya, tugas kami. Dan begitu juga produk lainnya. Dan kami selalu menggunakan gerai pasar yang kami punya untuk bagaimana bisa, apa namanya, bisa menstabilkan harga tersebut. Saking Perumda Pasar mastikayang, pacang setata rajeg nyelehin serahina antuk ngemit kahanan arga sane degdeg tur kawentenan pabuat pokok, mangda kramane nenten osah ring panincapan arga salami bulan Ramadan. Yasri Yuli, Bali TV.